käisin Prantsusmaal noorte vahetuse projektis. Ma alguses ei teadnud, mis me seal tegema hakkame. Ma lihtsalt panin ennast kirja, vaatasin, et lahe asi ja saame Prantsusmaale Bordeaux'sse minna. Ja siis tuli välja, et esimene nädal me tegime mulle täiesti võõrast asja, mis pärast kvalifitseerus kui impro. Mulle hullult meeldis see ja siis ma otsisin tagasi tulles Prantsusmaalt võimalus Eestis ka seda teha. Ja sealt ma leidsin ruutu 10. Mulle meeldib see, et ma saan olla laval ja teha midagi muud tavapärasest elust. Kasutada oma võimet, kuulata täpselt seda, mida mu partner ütleb mulle ja sellest võtta informatsiooni ilma midagi muud eeldamata. Tihti peale elus meil on mingid eeldused, kui me räägime inimestega ja me arvame, et me kuulame, aga me võtame välja informatsiooni, mida me tahame tagasi sidestada ja hakkame oma lausega kohe pihta. Impros on väga tähtis see, et kuulad ka seda, mida su partner sulle tegelikult öelda tahab. Elus ma tunnen ennast natukene introvertsena, et ma pigem hoidun vestlustest teistega, siis erinevalt oma tavapärasest käitumisest, siis ma proovisin esimesel päeval luua kontakti kõikide oma kursusekaaslastega. Seekord ma tundsin, et ma olen kõige julgem suhtleja sealt ja ma võin luua kontakti teistega. Ja kui me alustasime Märdiga eelmise aasta jaanuaris, siis me jõudsime teha 4 showd enne hooaja lõppu. Ja siis meil tulid päris lahedad showd ja ma olin nagu rahul nende tulemustega, mis me saavutasime, kuigi me alles õppisime. Näiteks üks show, mis mulle eredalt meelde jäi, oli selline, kus me alustasime nagu ikka orgaaniliselt. Ja show esimesel poolel me olime kaks naabrit, kes üritasid siis koos põllumaad rajada, aga mu naaber ei hoolinud mu põllumaast eriti ja siis ma korrutasin talle, kui tähtsad on mulle mu porgandid. Sinu ajaks viskab üle, et ma tegin meile müüri, et kaitsa meie porgandeid. Sinu porgandeid, ma ei tea, mis kuidagi rebast. Ja mis ajaks rebased fucking porgandeid on hakanud sõnud. Ja seal tuli natuke välja selline impro võlu, mis on see, et sa ei pea lisama meeletult palju detaile, vaid kõike edukalt ära kasutama, mis sul on.